Merhabalar, Yükselli Örgülere hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi gayet basit, örmesi çok zevkli ve çok şık duran bir bluz çalışması. Farklı farklı renklerini örüp bu yaz kullanabilirsiniz. Ben videolarda iyi görünmesi açısından sürekli açık renkler kullanıyorum ama çok güzel patlayan renkler kullanabilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğendiyseniz o zaman hadi örmeye başlayalım. Pamuklu ipler kullanıyoruz tabii ki sıcak aylarda giyeceğimiz için ve 4,5 milim tığ kullanıyorum. Kolayca ulaşabileceğiniz hemen hemen her hobi dükkanlarında, ip satan dükkanlarda, tuhafiyelerde kolayca bulabileceğiniz koton iplerden. 100 gram, 200 metre. Markası fark etmiyor. Aynı tarz ipliklerden pek çok firmanın var zaten. Şimdi şuradaki görselden de yardım alalım. Anlatmak daha kolay olacak bu şekilde. Şimdi şu kafes örgü göbek deliği hizasından göğüs altına kadar 16 santim. Bu sizin ölçülerinize göre tabii değişecek muhtemelen. Daha küçük yaştaki kız çocuklarına yaparken daha kısa öreceksiniz. Daha geniş bedenler için daha uzun örebilirsiniz. Alacağınız ölçü göğüs altından göbek deliğine kadar. Benim ördüğüm en azından. Siz daha uzun da isteyebilirsiniz. Ölçüyü güzel alıyoruz, tam alıyoruz ve bu ölçü üzerinden örerek devam edeceğiz. Mesela burada ben 10 sıra kafes ördüm. Belki siz 12 sırada aynı kendi ölçünüzü yakalayabileceksiniz. Bunlar hiç önemli değil. Kaç sıra olduğu, kaç zincirle başladığı önemli değil. Önemli olan kendi ölçünüzü alıp o ölçü üzerinden örgüye devam etmek. Şimdi ben göbek deliği hizasından örmeye başladım. Yani şu kısım tam göbek deliği hizasına denk geliyor. Göğüs altına kadar 16 santim. Sonra göğüs altından itibaren göğüs bölgesi için daha sık çalışma yaptım. Trabzanlarla devam ettim ama hiçbir artış yapmadım. Aynen başladığım zincir sayısı, ilmek sayısı aynı devam ettim. Yani arada 2 tane zincir çekiyorum kafeslere. Trabzana geçtiğim zaman 2 zincir boşluklara 2 tane trabzan örüyorum. Bu şekilde ilmek sayısı değişmiyor. Tekrar buradan kafes örgüye geçeceğim ve gene aynı bu ölçüyle şurada 2 sıra kadar daha kafes örgüsü yapacağım. Koltuk altı kısmı. Sonrasında eksilterek askıyı oluşturacağız. Yani hiçbir arttırma yapmadan şu ölçüyü yakaladım. Göğüs altında 80 santim benim öreceğim ölçü. 80 santim göğüs altı. Göğüs bölgesi 84 santim. Burada hiç artış yapmadan yani bu kafes örgü toplar ördükçe biliyorsunuz. Trabzana geçince, trabzan sırasına geçince örgü açtı kendine. Buradaki kazandığım şu mesafe 84 santime ulaştı. Yani burada toplayan örgü burada açtığı için hiç arttırma yapmadan istediğim ölçüye ulaştım. Göğüs altı 80, göğüs çevresi 84. Siz de kendi ölçünüze göre öreceksiniz. Kolay bir model. Dediğim gibi hiç arttırma yapmadan aynı ilmek ölçüleriyle devam ediyoruz. Burada topladığını söylemiştim. Kafes örgü biraz yumuşak, dokusu hafif olduğu için toplar örerken. Buradaki zincir sayısı kadar. Şimdi zincir çekeceğim. O zincirin uzunluğunu ve örüldükten sonraki uzunluğunu burada karşılıklı göreceğiz. Siz de buna göre zincir çekip başlarsınız ölçünüze göre. Hemen şimdi burada 133 tane zincir çekerek başladım. 133 tane zincir çekeceğim.
Tabii bu ölçü üzerinden örmeyeceğim. Sadece başlangıçtaki zincirin uzunluğu ve örüldükten sonrakini zaten görüyorsunuz. Bu farkı size gösterebilmek için. Şimdi diğer yumakla devam ediyorum. Bir zincir çekerek. Şöyle bir ilmek sıkılaştırıyorum. Çok gevşek. Hiç sıkmadan, eğer gevşek öremiyorsanız yarım milim daha kalın tığ kullanabilirsiniz. Yani bu 4,5-5 milim tığla ilk zincir sırasını örebilirsiniz. Hiç sıkmayın. Mümkün olduğu kadar gevşek bırakarak 133 tane zincir örüyorum. Burada 133 tane zincir var. Tam başlangıç zinciri kadar. Şöyle ölçelim. Bu aradaki farkı göstereyim. Siz de başlarken bu kadar mesafe bırakırsınız. 44 santim. Tabii yarısı. Yani 88 santim tamamı oluyor. Burayı ölçüyoruz. Tam 41 santim. Göğüs altı 80 santimde. Ben 2 santim daha çok yapışmasın, biraz çok bir tık daha gevşek kalması için 2 santimde fazlalık verdim. 82 santim yaptım şu ölçüyü. Burada 84 yani pardon 88 santim var. Buradaki fark örgü örmeye başladıktan sonra azalıyor ve 133 tane zincirle 84-88 santim olan zincir uzunluğu burada 82 santime kadar düşüyor. Siz de bu kadar mesafe bırakarak başlayın. Buradaki bakın zaten ne kadar fark olduğu gözüküyor. Bu mesafe bu örgüyle kayboluyor zaten. Bunu göz önünde almadan başlarsanız tam sayıyla tam ölçüyle başlarsanız örgünüz küçülür ördükçe. Şimdi bunu da umarım anlatabilmişimdir. Göğüs altına kadar 16 santim ördüm şurası. Göğüs bölgesi 12 santim. Şurası 12 santim ama 1-2 santimde kafes öreceğim. Yani bu mesafenin bir kısmını da yani 2 sırasında kafes örerek tamamlayacağım. 11 santim kadar ördüm şurayı. 12 13 santim kadar kafeste yükselteceğim. Bakın. Tam 11 santim. 11, 12, 13 santim kadar, 13-13,5 santim kadar artacak. İki sıra kafes ördükten sonra. İsterseniz tamamını bu şekilde yani şuradaki mesafeyi isterseniz siz de gene trabzanlarla devam ederek büyütebilirsiniz, genişletebilirsiniz. Bana 12 santim artı 2 sırada kafes örgü örerek şurayı tamamlayacağım. Bu 2 sıra kafes ya da 1 sıra kafes ördükten sonra artık eksilterek kafes örgülerle tek omuz örmeye devam edeceğiz. Burada bir miktar zincir ördüm. Şuradaki başlangıcı görelim. Sıraları dönüşünü, trabzanların başlangıcını görelim. Zaten çok çok basit bir model. Şimdi kaç tane zincir öreceksek o kadar ördükten sonra zinciri düzleştiriyoruz dönmemesi için. Şöyle sonuna kadar geliyoruz düz tutarak. Sonra ilk zincire ilmek kaydırarak bağlıyoruz. Tek parça yuvarlak öreceğiz fakat sıraları bitirdikten sonra yani sıra sonunda örgüyü hep çevireceğiz. Şimdi ilk kafesi örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zinciri hep düz tutuyoruz. 1, 2 zincir atlıyoruz. 3. zincire
ikili trabzan. Araya 2 zincir, 2 zincir atlıyoruz. 3. zincire bir, iki atlıyoruz. 3. zincire son kafeste şurada 5 tane zincir çekmiştik. 1, 2, 3. zincire ilmek kaydırarak bağlıyoruz. Sırayı bağladık. Çeviriyoruz. Yani tekrar 5 zincir çekip aynı şekilde devam etmiyoruz. Sırayı çeviriyoruz. Çevirdikten sonra 5 zincir çekiyoruz. Yani geldiğimiz yöne ters dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi trabzanların üzerine batarak gene araya 2 zincir, devam ediyoruz. Gene sıra sonunda 2 zincir ve baştaki 5 zincirin 1, 2, 3. zincire ilmek kaydırarak bağlıyoruz. Ve sırayı çeviriyorum. 5 zincir, gene trabzanlara bir trabzan, araya 2 zincir. Bu şekilde istediğiniz yüksekliğe gelene kadar örüyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Burada sıra sayısı, zincir sayısı, ilmek sayısı önemli değil. Önemli olan sizin hangi ölçüyü aldığınız. Ne kadar uzunlukta istiyorsunuz? Göğüs altına kadar ölçün. Göbek deliği hizası değil de daha aşağıda isteyebilirsiniz, daha kısa isteyebilirsiniz. Önce onu belirleyin. O belirlediğiniz ölçü üzerinden devam edin. Ben 16 santim belirledim. 16 santim kadar ördüm. Sonra hiçbir arttırma yapmadan trabzan olarak devam ettim. Şuradaki genişliği örgü kendi kendine zaten buradaki yumuşak dokusunu kaybediyor. Daha sık bir doku oluyor ve bu sayede buradaki gerekli olan fazlalığı bana sağlıyor. Bu şekilde hiç arttırma yapmadan ne kadar genişlikte olmasını istiyorsanız göğüs bölgesinin o kadar örüyorsunuz. Şimdi bu sıradan sonra trabzanlara nasıl başladım onu da göstereyim. Sırayı 3. zincirde ilmek kaydırarak tamamladım. Artık bundan sonra trabzan sırasına geçiyoruz. Tekrar çeviriyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz ama bu trabzan değil. Aynı ilmeğin içine hemen dibine bir trabzan örüyoruz. Şuradaki 2 zincir sıra bittikten sonra şuradaki trabzana ilmek kaydırarak bağlayacağız. Ek yerleri her zaman biraz aralık kalabilir. Şurada trabzan kadar yoğunlukta olmuyor zincir trabzanlar. O yüzden hep bir gözükür ekleme sırası, ekleme yeri. Bunu göstermemek için şuradaki 2 zincir bir dolgu görevi yapacak. Ek yeri belli olmayacak. Bu bir trabzan olarak görmüyoruz. Yanında ördüğümüz trabzan, burası tamamen ek yerini kapatmak için. Şimdi boşluklara
2 tane trabzan. Trabzanın üzerine bir tane, kafeslerin içine 2 tane. Trabzana bir tane, kafeslere 2 tane. İlk trabzanın üzerine ilmek kaydırarak bağladık. Bakın şurada şu 2 zincir olmasa bir boşluk oluşuyor. Bu boşluğu kapatıyor. Daha muntazam gözüküyor ek yerleri. Şimdi tekrar çeviriyoruz örgüyü. Bu çevirmeleri unutmayalım. Burada trabzanı ördüğümüz sıra bizim düz sıramız. Yani giysinin dışı. Çeviriyoruz. Bir zincir çekiyorum ve hemen dibine batıyorum. Şimdi sık iğne örüyoruz. Bu giysinin ters tarafı, yani içeride kalacak tarafı. Bütün ilmeklere bir kere sık iğne batarak devam ediyoruz. Sıra sonunda başta ördüğümüz ilk sık iğneye ilmek kaydırarak bağladık. Tekrar çeviriyoruz. İki zincir. Bu trabzan değil. Hemen dibine şimdi trabzanı örüyoruz. Bu şekilde bir trabzan, bir sık iğne, bir trabzan, bir sık iğne örerek istediğiniz genişliğe ulaşana kadar örüyorsunuz. Şimdi buraya ben tekrar kafes öreceğim. Sırayı bağladım. Çeviriyorum. Şimdi 2, 3, 4, 5. 2 tane atlıyorum. Üçüncüye trabzan. 2 zincir. 2 tane atlıyorum. Üçüncüye trabzan. 2 sıra kafes örgüden sonra artık bu tarafı örmüyoruz. Burası böyle kalıyor. Şu kafesten, yani tam göğüs ortasından itibaren şu kafesten bu tarafa doğru eksilte eksilte şurada tek askıyı öreceğiz. Koltuk altı sıranın bittiği, başladığı nokta. 3 kafes arka taraf, 3 kafeste ön taraftan mesafe bırakarak koltuk altını bu şekilde 9-10 santim olarak ayarlıyoruz. Bu tamamen sizin ölçünüze bağlı. Buradan işaretli ilmeğe kadar sık iğnelerle geliyoruz. Sırayı bağladık, çeviriyoruz. Bu sıra çevirmeleri hiç unutmayalım. Her sıra bitişinde örgüyü çeviriyoruz. Şöyle hemen içine 2 tane sık iğne, trabzana bir tane, üçüncü kafesi de sık iğnelerle tamamlıyoruz.
Şimdi buraya kadar gelip sonra tekrar eksilterek dönüyoruz. Buraya kadar geliyoruz, eksilterek dönüyoruz ve omuz askısını oluşturuyoruz. Buraya kadar yani koltuk altının yarısını kestim. Burada 5 tane zincir kafeslere devam ediyoruz. Beş zincir başladık sıraya. Şimdi göğüs ortasına geldik. Eksiltmeleri sadece göğüs ortasından yapacağız. Kol altı kısmındaki şu kafes bitene kadar aynen devam edecek. Eksiltmeler sadece bu tarafta. Şimdi hemen ilk kafesi eksiltelim. Araya 2 zincir çekmiyoruz. Bir tane kafesi eksilttik. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. İlk kafesin trabzanına bir tane daha eksilttik. Sıradan gelirken şurada bir tane, şimdi dönerken de 3 zincir çektik. Bir tane eksilttik. Yani 2 tane kafes eksiltmiş olduk. Burada aynen devam ediyoruz. Bu tarafta eksiltme yok. Şimdi kafesleri örelim. İki zincir. Üçüncü zincire bir trabzan. Çeviriyoruz. Gene 5 zincir. Şu koltuk altındaki örgü eksilmeden aynen devam ediyor. Gene göğüs ortasındayız. Gene zincir çekmiyoruz. Son trabzana bir trabzan, bir tane daha eksilttik. Çeviriyoruz. Gene eksilterek başlıyoruz. 3 zincir. Bir tane daha eksilttik. Devam ediyoruz. Koltuk altı tarafındaki kenar örgü hep 5 zincirle çıkıyoruz ve hiç eksiltmiyoruz. Şimdi buraya gene bir eksiltme yapacağız. Şu son trabzan, zincir çekmeden gene çeviriyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve bir eksiltme daha yapıyoruz. Şurası göğüs ortası. Burası da koltuk altı düz ilerliyor. Şu kısım tamamen sizin ölçünüze göre. Ben de kendi bu örgünün ölçüsüne göre devam edeceğim. Burada sayılar önemli değil. Önemli olan sizin
ölçünüz. Hangi ölçülerde yapacaksanız önce bunu bir kağıda yazın. Yani koltuk altından sonra kaç santim öreceğim, göbeğe kadar mı yoksa kalçaya kadar mı? Bunları tek tek ölçüp önce bir kağıt hazırlayacaksınız. Şuradan şuraya kadar kaç santim, buradan buraya kadar kaç santim, bunları belirleyeceksiniz. Koltuk altı ne kadar boşluk vereceksiniz, koltuk altından sonra omuza kadar ne kadar kaç santim öreceksiniz. Bunları bir kağıda hazırladıktan sonra işin yarısı bitmiş oluyor zaten. Sonra o yazdığınız ölçülere göre devam ediyorsunuz. Bir tane daha eksiltiyorum. Burada 1, 2, 3 tane kafes kaldı. Bu yeterli. Bu mesafeyi artık eksiltmeyeceğim. 3 kafes kalacak. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bu sırada eksiltmiyorum. Ve bu son sıra zaten. Son sırada 5 zincir çekerek döndüm. 3 tane kafes en son bırakarak sırayı tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi gayet kolay, çok çabuk öreceğiniz bir model. Sıkılmadan da örersiniz, zevkli bir model. Şu yükseklik yeterli. Tabii siz kendi ölçünüze göre yapacaksınız. Şöyle 16,5 santim. Burada aynı örgüyü ipi şuradan takarak tekrar buraya örüyoruz. Burada sık iğne yapmıştık. Gene şurası tam koltuk altı ortası. 1, 2, 3 buraya bir sık iğne ile geliyoruz. Bu örgünün aynısını buraya örüyoruz. İsterseniz 1-2 sıra gene birlikte örelim. Evet, ipi kestim. Şuraya sık iğne ördük. O yüzden buraya da sık iğne örelim. İki tane boşluğa bir tane trabzana, şuradaki ipi şöyle arkaya alalım. Tekrar bu tarafa alıp sağlamlaştırıp gizleyelim. Şöyle güzel, temiz bir görüntü olması açısından. Şimdi koltuk altından da geldik sık iğnelerle. Burada hiç eksiltme yapmadığımız için hemen 5 zincirle ilk kafesi örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. İşaretli noktaya geldik. Yani göğüs ortası. Şurayı örüyoruz. Artık 2 zinciri çekmiyoruz. İşaretli noktadan gevşek gevşek bir trabzan yapıyoruz. Çeviriyoruz.
3 zincir. Bir sonraki trabzana yine bir gevşek bir trabzan eksilttik. Şimdi devam ediyorum. Koltuk altı kısmındaki örgüden askı yukarı çıkarken hiç eksilmiyor. Aynen burada ördüğümüz gibi. Bakın. Burada hiç eksilme yok. Sadece göğüs ortasından omuza kadar eksiltme yapıyoruz. En son ben sırada eksiltme yapmadım. Bir sıra altta 3 kafes kalmıştı. Son sırada eksiltme yapmadım ve tamamladım. Bu kadar kolay. Hatta birkaç rengini yapın. Çok güzel kombinleniyor çünkü. Güzel giydikten sonra bir beyaz pantolon, beyaz etek ya da kot üzerine harika kombinler yapabilirsiniz. Özellikle mesela turuncu, mürdüm bunları tercih edebilirsiniz. Çok güzel patlayan renklerdir. Ben mecburen videoda daha iyi görünmesi için böyle açık renkler kullanıyorum. Siz daha canlı, daha koyu renklerle de harika örgüler yapabilirsiniz. Şimdi ben devam ediyorum ve bitiriyorum. İlk ilmekleri şöyle bir sıkıştıralım. Sonrasında çok çekmeden tam karşılığına gelecek olan ilmekleri alarak çok sıkmayın, çok gevşek de bırakmayın. Küçük bir dikiş. Zaten 3 kafesi dikiyoruz. Şimdi ipi içeri alıyoruz. Önce bir sıkılaştıralım şöyle ve içinden geçirerek gizleyelim. Burada görünen ipi de aynı şekilde ve başlangıçta da bir ipimiz vardı. Bunu da gizleyerek örgüyü tamamlıyoruz. Evet, harika bir çalışma oldu gerçekten. Buradaki hiç arttırma yapmadan kazandığımız mesafe de kolaylık sağladı. Şimdi şu kenar kısmına bir ufak örgü yapmak istiyorum. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Biraz ağırlık kazandırmak için, düz durması için. Şöyle bir ilmek sıkılaştıralım. Yan taraftan şöyle ilmek kaydırarak bağlayalım. Sonra aynı yere bir sık iğne. 2 zincir. Her trabzanın dibine bir
sık iğne, araya 2 zincir. İki zincir, trabzanın dibine bir sık iğne. Evet, çok güzel oldu. Şu kısmın kıvrılmaması için gayet güzel oldu. Evet, bu şekilde örgüyü tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi kolay, çabuk örülen ve zevkli bir örgü. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım gene emeğinize değecek ürünlerden biri olmuştur. Videolarımı beğeniyorsanız, bundan sonrakileri de izlemek isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.